Eshaaha zaatukwata. Eh, kandi muntu we noshanga abantu bakutabira hati nomanya abantu n'embare. Eki? Eh, hati nomanya omu church Eh, n'okukyera. otuuraga orakucomplaininga ngu tindakutwara out. Nyowe Ehe. obu nkugizire nti ndenda ngu okyere tujware emyenda ei turahurira ngu turi comfortable tugyende. Hati ndikukutwara Kakumiro. Kakumiro eyankari? Omuri Bunyoro. Ndenda tuze out. Eh. Omukazi nakiire omu kushaba, ndi omu mood y'okushaba. Ekindimu hati n'ekyokuza kuhimbisa Ruhanga. Nongambira kuntwara out? Hariga baigwire church. Mwami na nimanya in fact ngu nobu okunyeta ngu tugyende nimanya ngu Hati nongambira nyowe ngu tuze orareeba, kushaba. nyowe omutwe gubaire gwakwatiireyo. So hati nantakiijuka ngu na church baziigwire. Reka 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 mwami reka Kwonka reka. kandi nabwe, Ehe. iwe ku nkugizire nti ndenda ngu okyere ojware, Yes. tugyende. Nyowe nimanya ngu nongambira tuze Norora aha ngu church. tukuza nka. Aha church kushaba. Era tugyende Ah. kandi nyowe nagira omu ky'okushaba. Ah. Mm, otampindura chano. Kwonka kwiha baigura church turiyo nituza omu kwezi mwami tokashaba. Ate omu kwezi, okwezi kwahikire. Turiyo nituzamu turiyo niturumbira ate emirundi ebiri ogu tukuza ogwakashatu. Hati nyowe nyowe reka nkugambire mazima otari kundahura omu church mperukayo ryari? Ma hati niyo egyo sitaane ei ndikwenda Ah, kurwanisa. ngambira mperukayo ryari okushaba? Ningya n'emyaka nk'etaano. Nyowe oramanya nyeturire omu kashera kangye. Manya hati nikyo ndikukushaba. Tugyende aha church baziigwire noreeba Ruhanga ekigyezo eki yaresire twaba tutashabire nimutekateka ngu ihanga niriza kubaho rita ninga mutekateka ngu ensi eki Ruhanga eki yaturetire nikiza kubaho kita. Kandi wayenda kumanyiira. Nyowe mbwenu wotagiire aha church apana amaka hati nigaba gashoba. Mwami nakweshengyereza tuze Reka kushaba. erizooba rifuke Ninga egi Sande tugiite tushome eriija ahakuba nyowe nanagiire mu muudu y'okutamburamu kukutwara out ahakuba Nanye out. orakompureyiningaga munonga orashwa ngu ori nka house girl tindenda kubonabonesa omukazi owangye no so nyowe nanagiire omu muudu z'okuza out Nanye. reka kyakyebeye Sande erikwija. Na nanye omwaka kugira ngu ontware out nagiire najwire amaani. Reka ngyende, naiwe ogyende aha kwawe. Kwonka aha burungi, twena tukagiire kushaba. Tihariho by'omuntu kugyenda Mwami, okweye. ija tuze kushaba. Kwonka obwo nikwo wojwire otarikuza omu Hey, what's wrong with it? Najwara kubi. Hey. Oriya noshi. Ho. Yaba muzeeyi bitsintsini. Ndigayo obundi okankwasa. Akukwasa eki kandi otashiishira eizooba. Twakushemererwa. Mutemanage erizooba washiisha puroguramu y'abaana. Ey'abaana? Mwamuza kwegyesa Otajwire masiki. Masiki ningijwara kuza kunywa biya. Ningijwara mutemanage gwe. Eh, uri mu kirasi muzeyi. Muri we. Mutemanage washiisha kirasi. Eyaki? Washiisha kirasi. Hati karunka ori aha n'omukazi mbwenu nimureeba naminwa nyekiro okugurira amarwa n'oha? Niiwe. Mbwenu ogizire ngu omu kasheeshe twaza kugira tuta? Kasha ati nyowe nanyine safari. Banza oze kungurira amarwa. Oiguhe eibanja ryangye. Hati kandi egyo ni sitaani yaka. Banza oze kungurira Isisi eibanja. otakambera sitaani omu ka yangye. Reka otambera sitaani. Omushaija wangye na namugonza turiyo nituza kushaba. Noreeta sitaani ey'amarwa hanu. So ati muzeeyi ndagira ngu ondekyere amaka gangye. Yes, webare Aa mwana. muzeeyi. Yes. Ebi orantama ebyo Yes. twarugayo amaka gangye gakacyankaranya iwe owaawe oshemereirwe tibiraza kunyamba. Esente ez'obiro n'omwe zibaire zitari ez'amaka gangye. Banza ongambire ku. Hati reka kweshe. Mwami ogira amagyezi nk'enjoka. Reka kwesheka omukazi abakazi n'endyarya mutemba Yaija kukuryarya otarindonda ogume ohure bw'omukazi ohure bw'omukazi kare eizooba ryo arikuteera otarigye ngu nze nkuramure kandi aija kugutura aboosire kubaniha. Mwakaija tutakashanga entebe zahwireyo. Nyikiriza ngyende nawe eriizooba. Utashayo. Tindikarukayo. Utashayo tubanze aha baara. Nasiisire omwikiririse Ruhanga nk'omujuni we. Ndakushangayo. Ndakushangayo. Paul, eh, ndaza kushangayo. Nanga. Eh, ndakushangayo. Mutyamba konko. Eh, ndakushangayo. Mpamukurambi mpamukurambi. Tugende by the way. Mpamukurambi. Isiisiro twaza Iro. kukyaki. Wikiriza. Tuza kyaki. Ndakushangayo. Mwana mumazi ate tuli kuja bara. Tugende. Mwiruko mugire mu. Ayebare, aye. Mwiruko mugire. Mutyamba yemera kugambire. Nuki kuja mu kanisa. Omushaija aza kushaba. Reka reka. Nomugambira nomugambira ki? Nomugambira. Nomugambira ki? Iroko garukeyo. Otakaremesa omushaija wangye kuza kushaba. kushaba? Aka akakazi nyowe Omukazi ninkakyanga. omukazi wa mutaahi waawe noomweta akakazi? Noonkyamura noomanya omukazi yanzaire? Bamureebe oreebe. Omukazi owangye tibarikumweta. Webare sebo. Mwami otandikire kugira amagezi. Nakihayo kwonka Noomanya ahi twakundanire? eizooba rimwe ari barikuteera. Bishi baranteerera ki? Iwe noozaana. Ou waayeshunga oti waamumanya. Ebya. Ngyende mu church. Kare. Ofuuke my baby. Twara obukafiire bwawe omu baara. Nyowe naajunwa. Reka webare mwami. Reka tugyendane kwonka ninshabira aheeru. Aheeru webare. Mukama aine amaani. Ninshabira aheeru. Webare. Aha. Niinyenda ngu omuntu weena otarikubaasa kunaaba Bakabigamba aha radio ohuriire. Waabikiriza bakarabaho bakataaha omu church nituza kuba babi. Embabazi tiziriho. Obwahure ninza kubuta ahansi turwane. Omuntu anaabe kandi aije ajwaire masiki. Kasha okurwara kurimu okuzanazaana. Manya nitufa. Noreeba abantu batandika kuziika. Kora omurimo gwawe. Baasi. Reka nanye nze aha gwange. Mbwenu otaine masiki takutaahamu. Eby'okuzanazaana bihweire. Eliza mbwenu ho reero omushomo tigwakyerererwa. Gwe, stop, stop, stop. Reka kunkwatirira. Kashita okushoma. Naaba engaro. Hariyo n'okurya. Naaba engaro. Hariyo n'okurya bwe oku bayigwire bayenda ngu n'okurya turye. Haza imwe abakazi b'ekyaro nimwe mukisingire kuzenzya corona. Haza obagambire banteremu ebyenda na munonga ebishaansha. Nakugira nimwe musingire kuzenzya corona. Mwatuwaana oshatuka ki? Aye simu. N'okurira. Itware. Masikira. Enki? Masiki erahi? Wowe otaine masiki tikutahamu. Reeba masiki ou naasigire omu nanka egi eishomero kuri ryari. RC, noomanya imwe mukamanyira kugira ngu nimureeta akasente omu kyaki? Ngu nitukunda sente munonga. Esente naazireeta. Go house. Barenda ki ekikuru waaza kurya barenda ki? Waakura abaana onaaba engaro ojwara masiki. Otwitamu. Torikugireeba? Eh, nk'ekyo. Nk'egi. Noshanga. Waba ngambiire. Wamureeba hati waanonteganisiza ki? Ndafundaga ku ndagitagaho nfunda. Baasi kyorabaho. Kyo mpiguze. Hati orwara rwaryo rwaki? Omuntu ku amagara gaawe kurwana ahabw'amagara gaawe. Nyabo naaba otahemu. Omwana wangye ogye eki yagyenda ari. Nyaba ojware masiki yaawe aha munwa otahemu. Turi aha shaaha. Mwaza kunkora kubi bantu mwe. Saavisi ey'okubanza kwekukwana hazamu endiijo. Mwanteganisa kwonka. Kamanze ngireete. Mbwenu nitukuyamba. Shushuka amaizi n'ogyende. Mbwenu ogu gwaba mururu ki? Yonya gwaba mururu ki ogu? Izooba eri naanye maamu ninshanga enamba yakyendeire. Naaba n'ogu mukuru. Muriire gye. Yesu asiimwe. Amiina. Nakaba ari ebigyere. Mukyara toine akandi kayembe kokiine nkanenaho. Tamasika aha munwa, tamasika aha munwa. Tamasika aha munwa. Tamasika aha munwa. Namba ya mwenda, namba ya mwenda. Tamasika aha munwa. Ab'omu kyakyo mubayo. Turiyo bambi. Nigahi? Amarungi. Where is mask? Hati mask okugita aha kirezu kyo nikimanyisa ki? Okuta mask hariho okagita aha kirezu otagitiire aha munwa oshweke omunwa n'enyindo. N'abenda nibabikiza kushoma. Shweka omunwa n'enyindo tayemu. Nogamba namba ya ikumi. Oriyo? Horo. Oriire otashi? Mwana musigazi. Zoona ei wanyebwa Reka kuzaanazaana. Naaba engaro. Hati waaba noija nonyoora. Tutaramukanya. Iwe wenka na corona nekurebuka byigu. Oshogyesire China tituri China nyowe tinyine corona. Tihariho kuraba omuntu atanabire. Ijo oraba oyowa Omuntu mask. n'okunaaba buri kanya buri kanya buri kanya. Mask ere. Hariho ei. Tihariho kuraba otanabire engaro. Tokukimanya ekyo? Egi ti mask sebo oine okuronda mask. Otanteganisa. Egi ti mask mushaija we. Egi ekintu ti kotoni. Owa mask aija arahire. Ah, ah, turihire naimwe omuntu atarishaba ngu ni mask, mask, mask. Nimwenda ababegyese Biso, bakome. to- tokora eki bakugambira. Mask era. Nimwenda aba- nimwenda ababegyese bakome. Kwonka ekyo mukaye mukyehabura. Mask ngiine omu nshaho. Gijware. Waati nkomere hati nonda ngijware. Jwara mask otahemu. Kwonka korona ekyo tukozire hoona n'abantu nshanju baaremwa kuhika mazima Ruhanga wangye. Omuntu atandike kukora masiki zi hatiiya tibarikwenda n'abataine masiki, ebiragiro ebi batutaireho, hati shi nibenda ngu omuntu arye ki? Ruhanga we, niiwe orikumanya. Abo abari aheeru bo shi Ruhanga wangye bari omuri kiiha? Reka ntandike n'abariho. Iwe bisinsiino sitaane yaakuremeza omu muhanda. Iwe bisinsiino. Iwe nawe. Aije tuze Eh, kushaba. sore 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 sore. Nagiye kubashuka. Kabasiimwe. Asiimwe munonga. Tujyayo mwana omuntu arugaho namureeta. Wamureta. Eh, Noomanya akaba yaayomire. Eh, mbwenu Kandi aruga- nicyo nkorera abantu nkimwe abashomera betegerize nibamuha icyo kukora. Eh, Nkuko omuntu kugyema ngu ujwara masiki rukaba rutari abantu ukarwana. abingi okwetegyereza nikukye. Nituba kumanya ngu korona eriho. Tukukireba gisiyo aha. Hati nyine Gisiyo hamwe. Eh, narugaho omwami namureeta. Eh. Kandi omu- Aza mwine kutama munamba. noomanya omukujaija na bisinsiino. Na bisinsiino nawe narugaho namukurura. Sabuni waza kuba yono kurya. Kantakira kurya ntakanywire. Kantakira kurya ntakanywire. Wandeta akanisha. Kaje. Muzeyi. Kanta mutema we. Okuyasigara. Muzeyi nengende eh kano manyasha. Muri bo Obanza onaba. muri kubaza kunaba. Ata tinyi. Tinkurya bihimba. Tinkurya mutemba. Tinkurya bihimba. Ngababe ebya Ruhanga. Omuntu takutungwa byokurya byonka kurekana n'ekigambo kya Mukama. Mate namanyisa ekigambo karo namanyisa emere. Yagira ngu takurya bihimba. Tinkurya bihimba. Aza ekirango enamba ei twatwenda yahika mwene orikweyongyerayo ndiizo omuntu atakiiza twakinga. Niwe wampuheru. Mwakinga muri kuga. Tawo masika amuna. Masiki. Nkegye nyina akakokoro mbweru. Reka mutema ntiza. Kazware. Tiza. Masiki nerige yanje. Atehe enkofira. Enkofira niyo akwana. Tokuraba muzeyi utine masiki. Bise kanisa kaniya Ruhanga nozibira kutahana. Ya Ruhanga se ndwara tokagihurira yizire corona. Endwara shi wakuja ngo ngwire. Ate garukayo. Bakishira mwana rwate kora wo muharaji ni muharaji wonka kigufi. Mwana rwate kora muharaji. No kigambo. Government akaleja mwesiga mugume mwesiga cha sanitizer. Muzeyi rako gera zabudu ko gure masiko yize. Tokuza muzeyi. Muzeyi reka reka. Ikanisa ni yaro. Ikanisa ni yabantu. Musigara ugunisho. Ikanisa ni yaro hanga. Ogumbire ndanywa nawe omuba. Nawe wokunywa nawe. Ati twashazire mukujunwa. Mwazunwa. Yes. Konka jware masiki. Masiki. Tokugijwata. Raburanda, raburanda we. Tokutamba. Kyakiwedde nina eki Omushaija aine masiki. Ndatahamu. Rero nikyo kirikubogwanisiza aha nju ya Mukama. Reverend Nyamba. Nyamba nomanya ubu junirwe tukaba Gambire enyima gambire omu maisho. Reverend uko bitaka ubu bitaka junirwe. Taine masiki yatinkayikiriza okampa iteeka. Toora egi. Nimwija mukyereriirwe timurikumanya eshaaha z'okushaba. Reverend ubu bitaka junirwe nomanya tukaba tutura Taha mumbe wena nanuka mawe. Reverend atakajunwa yagomoka wabura kabe yo kumwita. Akaginywaho. Akanywa. Wabura Ruhanga shimwe. Nobaza ogijwara. Ati wagita omu ngaro. Ay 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 ay. Munyakyaro. Ze uranshwaza biteshwa kutambura niwe. Konka kandi gikorona omuntu yabateje nesherije yakumuremesha no kunywa. Ngero reka amagambo reka tureka ko kaniga. Mugariga gamba ati kuture. Ati kaka kuniga. Obaramusi. Tapana. Iro. Kukibishika kashika. Muzeyi wansisira time. Muntu reka kajwari. Yaza kutandika rahuka tutandika. Konka kandi omuntu omuntu arya akajwara aryakomera. Nogamba akakuniga nogamba akakuniga konka egenda. Mujemba ware wampisa. Niwe wankurata. Ekyo eshaaha zaaho yabariize ati tibakweyongyera enamba yahika. Ninyenda ngu tutakagiire hare tubanze tusiime owahaiguru tutwire nitushabira aha mushana. Konka Ruhanga areesire ekanisa nk'egi twagihisa aho twagihisa n'obwera bitakahwire katutire Ruhanga omugaro z'abantu. Sasiimwe. Ekyo nikyoreka embabazi za Ruhanga ngu atwihire hare. Okwombeka ekanisa bibiire bitanguhi ahabw'okuba lockdown yoona esente z'okwombeka ekanisa zikabura. Haleluya. Nambwenu ninyenda kubagambira ebi barikutugambira aha rediyo abamwe timurikubikora nindeeba nk'ogwija atajwire masiki ogwo omwishiki ogwo ogwo nawe nindeeba yagita omu bisa embabazi za Ruhanga zitumare. Haleluya. Madini areka kugwejegera omu kanisa. Ninyenda kubagambira aha byahandiikirwe ndikuza kuhendera nindeeba abamwe niho barikwija turikuza kumara nshomere omu Befeso eshura ya 5:15 ahari kugira Shomerayo Abaefeso eshura ya kataano ogwa 15. Muribo. Naagira ngu okwerinda ni kurungi. Okwerinda ni kugira ki? Ni kurungi. Ab'eishe-emwe okwerinda n'okukora ki? Ni kurungi. Kwonka abamwe mwangire kwerinda. Abaija hati tushutame, Abisiisi niharugaho yaija kushaba. Buri muntu agume omu ntebe ye ei twamuhaire n'enamba ye. Mutemba ndegye n'enki kandi? Kyakiwedeni ijo nyambe eki tureebe. Kyakiwedeni. Kyakiwedeni. Reka tubisotinge. Anyway, nomanya waaza kuba oyemereire Twaza kutaho akeshongoro tube nitureebera Mutemba Ndegye ahu araashutame. Oyemereire aha rubaju rw'omukazi. Linda aho oyemereire. Ow'eishe-emwe, ba oyemereire aha rubaju rw'omukazi waawe aho. Roka obe oyemereire kakye. Nituza kumara tukureebere ahu oraashutame. Ab'eishe-emwe, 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 Abaakwayo ekyeshongoro tusotinge enshonga egi. Reka tugaruke omu buteeka. Kawija kushaba eizooba rimwe okateganisa ekanisa yoona. Nandi omu namba itaano. Kute endeza Yesu. Buri muntu afune aho kushutama. Yesu asiimwe. Erizooba naninyenda ngu twirire aha meeza ya Kristo kwonka nimanya ngu harimu abaraabishiishe. Oratiibweho emikono Mutemba Ndegye? Bishop akakutaho emikono? Tarikubimanya. Tarikubimanya. Iwe Eddie, mumanyiriire obuyaayi bwanyu bwa tahuni ebi ebi Ogu n'omuyaayi taine Reverend ogu omushaija nanyenza ki? Wagira ngu mponame nahunama ninza Ow'eishe-emwe. Ogu omushaija nanyenza ki? Ninza kushaba esaara y'okwija aha. Murekyere aho, murekyere aho. Murekyere aho. Abashaija niiwe otarigaruka kugamba ekigambo ky'abashaija omu kanisa. Mbwenu Ruhanga ogushana Arimu tumushabe. nandengura narimu Bisinsi nandengura noshutama. ngu omushaija amarwa kuri ningakunywera Bisinsi niwe noshutama. orikukangurira Bisinsi noshutama. Bisinsi noshutama. Mbwenu. Reverend akakesha kakazima ngu omushaija Garuka oshutame. niwe orikukangurira. Ankole Actors yaaba nekukibwaho Mukama Nayamba Health Drink. Kyakunywa kya murembe era bw'okinywa tosigara kyekimu.